Angena amakhosi kwamabhoko. Ongawaziko ye ubuze sikutshele thina kumaphopholo. Ukalo lalele mna. Amakhosi akhethu manje. Uzakuthema lapha lolu. Ungene kwamabhele. Nowehla ematshele lapha. Thatha iskey. Uyibophi kolanga tshele. Kwagegana ke lapha. Indlela yekhe. Lengenza sibasimile. Yewubuze sikutshele manje. Ukeka nomlambo babentibili. Uyongena kwaFanteni. Nasi sifa. Mawuyama lapha ya. Loshani, ibizo lami ngingithokozana umsweso ngokamasemula kodwa iningi lingazi ngo-Top Loss. Yanamukela lapha kuNdebele TV ehlelweni ngezefundo. Namhlanje ke soqala isifundo esingaphasi kwegrama, isifundo sesabizwana. Esokuthetha ke lapha ukubana lokho nasikhuluma ngesabizwana ayisikhuluma ngani. Sizokuqala lokho begodwa siqale nemihlobo ehlukileko yesabizwana. Siqale nemisebenzi yesabizwana emthweni. Yini isabizwana? Kokuthoma kufanele siqale ihlathululo yesabizwana. Khumbula bonyana ihlathululo ejayelekileko yesabizwana ngeyokubana isabizwana kuligama lijamela ihloko emthweni lokha ihloko nayitjhiweko ne. Asiqale isibonelo esinaso lapha ke. Nasitjheja la sinesibonelo lapha sisebenzise khona ihloko yomutjho nofana ibizo uduka. Uduka uvuke ngesamarimarima wayokuzuma. Nasithi ke isabizwana ligama elijamela ihloko yomutjho emthweni kulokha nalisetjenziswa ngalendlela. Tjheja ke umutjho olama lo ihloko yomutjho nofana ibizo uduka lapha ke silithile alikho kilo mutjho olandelako. Sisebenzise igama nanye elithi yena uvuke ngesamarimarima wayokuzuma. Sitjheje ukuthi uyena lo ngilokhu esizobe sikhuluma ngakho namhlanje sithi isabizwana. Lesi kusisabizwana samambala. Esiyokutjheja ke namhlanje imihlobohlobo yezabizwana esinayo nokubana zisetshenziswa njani. Kodwa siqale nehlathululo yesabizwana ngombana isabizwana nawutjhejako umsebenzi wesabizwana akusikho ukujamela kwaphela ibizo emthweni. Isabizwana linemisebenzi ehlukileko esizokukhuluma ngayo ingasikade. Asitjheje la nasi ihlathululo enye engiyiphetheko. Isabizwana ligama elisihlathuli emthweni. Lingasetshenziselwa ukumadanisa emthweni. Lisetshenziselwa ukugandelela kanye nokujamela ibizo emthweni. Lemsebenzi lemithathu kumisebenzi yenziwa isabizwana. Ngakwesinye isikhathi ufumana isabizwana bonyana siyamadanisa, ngakwesinye isikhathi siyagandelela, nakwesinye isikhathi siyajamela ihloko yomutjho emthweni njengalapha ebegade sivezile esibonelweni esingehla. Asiqale lapha ngaphasi isibonelo salokha isabizwana nasimadanisako. Sinomutjho la othi inengi labesana lidlala ibholo kodwana yena uSuhla uyazivilaphela. Lapha kumadaniswa abesana bamadaniswa nobani noSuhla. Kungakho ngithi umsebenzi wesabizwana misebenzi ehlukileko. Lapha isabizwana sisebenziswe ukumadanisa kunalokha sisebenzisela ukujamela ibizo emthweni. Inengi labesana lidlala ibholo, laba besana ekukhulunywa ngabo bamadaniswa naye uSuhla. uSuhla lo ngimfake ngaphakathi kwabokaki ukwenzela bonyana ubone bonyana uSuhla lo nanyana angekho kilo mutjho lo sizokhona ukuba nomutjho opheleleyo. Nanyana singathi inengi labesana lidlala ibholo kodwana yena uyazivilaphela. Lapho sizobe sazi ukuthi sikhuluma ngobani. Nanyana sidakamfaki uSuhla lapha siyomadanisa uSuhla simmadanise nabesana ngokusebenzisa isabizwana uyena. Siqale lapha kugandelelwa khona ke.
Sithe godu umsebenzi omunye wesabizwana kugandelela. Lapha simsebenzisa khona njengokugandelela khe siqale isibonelo. Ngibo labo abesana abalelesako. Lapha sisebenzise isabizwana sokukhomba ukugandelela abesana kilomutsho. Yabona ngibo labo abesana abalelesako. Silinga ukugandelela abesana kileli ihlandla. Akhe siqale ke imihlobo ehlukileko yezabizwana, siqale nembonelo zabo. Isabizwana sokuthoma esizokukhuluma ngaso yisabizwana samambala. Yini isabizwana samambala? Isabizwana samambala ligama elisitlhadluli sebizo emthweni. Leli lisetshenziselwa ukumadanisa, ukugandelela kanye nokujamela ibizo emthweni. Lokho bese sikuvezile. Siqale imbonelo zisabizwana samambala. Imbonelo magama afana nabo bona, lona, yona, wona, zona, njalo njalo. La magama la ufumana ukuthi ajamele ibizo emthweni lokha ibizo nasilitshileko singakalifaki emthweni. Kungiyo amagama esiwasebenzisa ngawo wonke amalanga. Lapha sithi bona bayeza, lona izulu ingasuthi liyeza nofana sithi lona liyeza namhlanje, yona, wona, njalo njalo. Zimbonelo ke lezi zesabizwana samambala. Akhe siqale emthweni bonyana singazisebenzisa njani. Imitsho enesabizwana samambala. Abesana bavuke ngesamarimarima. Khumbula bonyana abesana laba ibizo. Bavuke ngesamarimarima. Nasiyokhipha ibizo lela abesana nofana ihloko yemutho emthweni loya sithi bona bavuke ngesamarimarima. Lapha sijamiselele abesana ngobona ekuyisabizwana samambala. Esiragele phambili. Isabizwana esilandelako sisabizwana sokukhomba. Siyini isabizwana sokukhomba? Isabizwana sokukhomba ligama elisitlhadluli elihlathulula ukubandamelana kokukhulumako nalokho ekukhulunywa ngakho. Ngakho nofana ekukhulunywa naye ngendlela yokukhomba. Lapha ke ayesikhuluma sihlathulula ukubandamelana kokhulumako, umuntu okhulumako kanye nalokho ekukhulunywa ngakho ngendlela yokukhomba. Uyakhomba kileli hlandla. Isabizwana sokukhomba sikhomba amahlandla amathathu. Sikhomba eduze, sikhombe ibangana nofana kujana, bese sibuye sikhombe kude. Imbonelo zesabizwana sokukhomba sizokubuya sizibeke sizihlalise kuhle, siqale ezikhomba eduze, siqale ezikhomba ibangana, siqale nalezi ezikhomba kude. Imbonelo zesabizwana zokukhomba sinabo lo, laba, leya, leza, lezi. Kungakho sithi sihlathulula ukubandamelana kokukhulumako kanye nalokho ekukhulunywa ngakho ngendlela yokukhomba. Sirakele phambili sithethe imhlobo yakhona. Sokuthoma isabizwana esikhomba eduze. Imbonele kulokha na ufumana ukuthi into esikhuluma ngayo le iseduze kunawe. Kulapha sithi lo, laba, leli, njalo njalo. Kube nalesi esikhomba ibangana kudanyana nofana kujana. Isibonelo labo, lelo, lezo, leso, njalo njalo. Kube nalesi ke esikhomba kude. Lesi esikhomba kude ngilapha sithi laba, lesa, leza, labaya, njalo njalo. Leso kusisabizwana esikhomba kude. Khumbula isabizwana ngithe sihluka kathathu. Kunesabizwana esikhomba eduze, kukhona esikhomba ibangana nofana kudanyana, bese kuba naleso esikhomba kude-ke. Kwamaswaphela ke sinesabizwana sokubala. Siyini sokubala? Isabizwana sokubala sisabizwana esihlathulula ubungakho balokho ekukhulunywa ngakho bonyana lento lesikhuluma ngayo ingangani. Isibonelo noke, boke, zoke, woke, njalo njalo. Siqale godi nalapha sisebenzisa khona emthweni. Asenze isibonelo. Abobamkhulu bembethe injasi. Lapha godi siqale sizokhona ukusebenzisa sijamele ihloko yomutsho nofana ibizo abobamkhulu yilo mutsho esinawo lapha. Boke bembethe
injasi. Isibonelo sesibili, uboke lo ngilokho esikubiza bonyana yisabizwana sokubala. Izinja zibanga itjhada ngaphandle. Zonke zibanga itjhada ngaphandle. Lokha-ke nasikhuluma ngesabizwana sikhuluma ngaleli. Leli gama elisihladuli elisetshenziselwa ukumadanisa, ukugandelela kanye nokujamela ibizo emthweni. Khumbula ukuthi esikhathini esiningi isabizwana sisebenzisele vele ukujamela ibizo emthweni lokha ibizo nalichiweko. Ngiyathokoza isifundo sethu sanamhlanje siphelela lapha. Sihlangane godi ngeveke ezako lapha sizobe siqale khona isifundo esinye esingaphasi kwegrama esihlukileko. Mina umswako Mbonani ngiyathokoza, nisale bokwana. Angena amakhosi kwamabhoko ongawaziko ye ubuze sikutshele thina kumaphokodo uqala ulaleleke mna amakhosi akhethu manje uza kuthema lapha elolini ungene kwamabhele nowehla ematshane lapha thatha isikeyi uyibophe ikolangetshelele kwagegana-ke lapha indlela eyekhefu lengenza sibasimleni ngewubuze sikutshele ugega nomlambo uyongena ekwafanteni nasi isifa mawuyama laphaya